gwersi ukulele gyda Mei Gwynedd. Helo pawb, Mei Gwynedd sy'n ma. Croeso i sianel newydd sgyn i ar YouTube, sef gwersi ukulele gyda Mei Gwynedd. Helo, yn enw i ydi Mei Gwynedd a dwi yn gerddor Cymraeg yma byw yng Nghaerdydd. Dwi yn wreiddiol yn dod o Waun Fawr, heb pentref bach tu allan i Caernarfon yn Gogledd Cymru, ond dwi wedi bod yn byw yng Nghaerdydd wan dros 20 mlynedd, so dwi dal heb di colli'n acen, so dwi ddim yn meddwl. Mae pawb o gofyn fi beth dwi'n neud fel cerddor. Felly, dwi ddim yn gallu dewis un peth, fysa hynna'n amhosib dyddi yma. Felly dwi'n neud sawl peth, a swn i'n fel bod hynna'n disgyn i 4 categori gwahanol. Y categori cyntaf fyswn i'n dweud ydy mynd rownd ysgolion a creu gweithdai hefo plant. Mewn ysgolion gynradd, fyswn i fel arfer yn mynd i'r ukulele hefo fi a dysgu'r plant sut i wneud cordiau yn defnyddio sticeri ar yr ukulele, sticeri coch, melyn, glas a gwyrdd, a mae hynna'n helpu iddyn nhw wybod beth maen nhw'n wneud. Hefyd, mae fyddai'n mynd i ysgolion uwchradd a creu caneuon pop efo nhw. Yn ail, dwi'n perfformio, felly dwi'n perfformio o dan enw'n hun, sef Mei Gwynedd, efo'r band. Weithiau fydd yn gwneud gigs acoustic hefyd. Hefyd dwi'n gitarydd yn band a gerddai Jarman, felly mae hynna'n gadael i fi fynd allan a chwarae bob hyn a hyn i'r bobl. Trydydd beth sy'n ei ddweud ydy rhedeg y studio a label yma Nghaerdydd. Drwy wneud hynna, fyddai i gweithio hefo bandiau gwahanol fel Mell, wigwam, hyll, lot o bobl gwahanol a cynhyrchu eu stwff nhw. Hefyd fyddai'n cael prosiectau teledu neu radio ac dwi newydd ddarfod bod yn gynhyrchwr cerdd a can i Gymru blwyddyn yma, fel dwi wedi gwneud dros y 4-5 mlynedd dwytha. Yn olaf hefyd, dwi yn rhedeg y Gerddorfa Ukulele, felly da ni wedi cychwyn hwn ers 2013 dwi'n meddwl, felly da ni'n mynd o nerth i nerth bob blwyddyn. Erbyn hyn rwan, mae yna tua 40 o'n ni o aelodau yn y Gerddorfa Ukulele, a da ni'n cael hefo'n gilydd bob nos Ferchar yn y chapter o 7 ta 9, a mae pobl yn ymuno fyna, da ni'n canu caneuon Cymraeg a rai Saesneg, a da ni'n chwarae ymlaen efo'r ukulele a da ni'n canu. Felly da ni'n cael lot o hwyl, a bob un hyn da ni hefyd yn gwneud gigs efo'r ukulele. Felly mae bod yn gerddor yn meddwl bod ni'n gorfod bod yn hyblyg iawn. Mae bob un diwrnod mymryn bach wahanol, yn hollol wahanol i gael swydd fel 9 tan 5. So dwi ddim yn swydd yna o gwbl. A dwi'n meddwl, unwaith da chi'n dod i arfer iddo fo, mae o'n gret, os da chi'n gallu gwneud o weithio, mae o'n swydd da, mae'n swydd dwi'n mwynhau, ac mae o beth dwi'n gwybod sydd wedi'i wneud ora. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando, ac welech chi'n fuan. Hwyl am y tro.